Duel Kuoth kɛ ti cɛn ta̱a̱m pɛl. Kɛ nɛy dee la ji̱ ta̱a̱m pɛl. Nɛy la ji̱ ta̱a̱m pɛl kɛ mi te den tɔ̱ŋ nhial. Thank you. Kä kɛ ja̱a̱r da̱a̱di tin pal luel ni gɔw a ta̱a̱ thiecdiɛn. Guɛcɛ kɛ yɛn ji̱ ta̱a̱m pɛl, guɛcɛ dee di ji̱ ben kä yɛn. Very good. A diɛ wä jɛ te lɔc mi di̱i̱t lo̱k, a di te lɔcdun ji̱ Christian ta̱a̱m pɛl. Tɔ bä nhiam. Da̱a̱ te lɔc mi di̱i̱t kä yɛ. Duel Kuɔth Christian ta̱a̱m pɛl. Ɛ ŋot kɛnɛ ni a ta̱a̱m pɛl. Ɛ ŋot ɛ cɔal i̱ Crusader. Cɛ jɛn Michael Tɛ̈dɔɔr mëë dan kɔn kuay ni tɛk. Ɛ ti la kɛn a kɛn. Mëë yiɛth kɛn piny dee kä Gambɛl. Gat ben tɔ̱. Gat luaak gat juey. Nyam tɔr yal nya tuɛl. Yal dee ni ŋuan. William dee ni. Mi cikɛ jɛ mëë dan ni Christian ta̱a̱m pɛl. Kɛn kɛn gɛr mɛn tha̱a̱ŋ. Kɛ dee ni wal kɛn kɛn gɛr mɛn tha̱a̱ŋ. Cɛ dee ni la mi jɛ pɛn ni nyaŋ thiaŋ kɛn tha̱a̱ŋ ba ŋuan wä kɔn pɛn. Dee ni mɔ. Kɔn ci ba kat i̱ thi̱n dhɔm nɛ kɛ nɔ. Dee ni la wä ni nɛ. Ɛ cu Peter ɛ kua̱r ɛ thim. Ɛ ji̱n jiɛl kɛɛl kɛ Yecu. Cuɛ ni jiök ni nyam mɔ ni ŋuacä ni ŋuac kɛ ji̱ mɔ. Kɛ tëë ŋäcä nɔ. Ɛ na lɔcda tɛth nɔ kɛ ji̱ Christian ta̱a̱m pɛl. Cua ta̱a̱ dun gɛr. Ta̱a̱ tɛth cua gɛr. Bä dee ku lar jɛ nɛ. Kiɛ ram ci bɛ luaak ŋuan. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ciaŋdu. Ɛ ɣöö bi ji̱n ram mi gɔaa. La a lɛt ji̱n. Ɛ ɣöö bi ji̱n ram mi jiääk. La ja lɛt ji̱n. Aleluya. Ruac yɛ kɛ kui̱ gɔɔykä kɛnɛ jiääk. So mi ji̱n Christian. Ɛ Christian du a ci bi jɔɔc luaak Kuɔth. Jɔɔc ni la Christian mɛni ciëëdu mɛni dhɔru. Aleluya. Ŋuan yɛn. Lar ni ɣän a ji̱n Christian ɔ ci bini ci bini Christian luaak Kuɔth. Mi ji̱ ram kɛn liŋ bä lar ni ɣän ci bini Christian luaak Kuɔth. Lar ni ɣän Christian mɛni raar. Kɛ lät ni wun la luaak Kuɔth tɛ lät ni raar. Ɛ kɛ pɛr. Aleluya. A wä lɔcdan lo̱k. Bä mi wee jɔɔc inɛnɛ bi ji̱n bi ni Christian luaak Kuɔth. Ban kɛ duun luaak Kuɔth gua̱a̱m bi ta̱a̱ te ji̱ bɛ rɔɔdɛ gɛr. Ni rɔɔdɛ nɛ ci ji̱ bia Christian gɔaa. Christian, Bible jɛn inɛ rɛydun ɛ ciɛ Kuɔth. Bible cɛ nyɔk lat bä. Ɣöö kuan go̱o̱r cia kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋɛ. Ba ŋɔak diaal tin go̱o̱r yɛn ba ka̱m yɛ. Ŋɔak diaal go̱o̱r ni riɛm di̱i̱t bi jek. Go̱o̱r ni ŋu, go̱o̱r ni gaat, go̱o̱r ni wun mi gɔaa, go̱o̱r ni ciek mi gɔaa bi jek. Ta̱a̱ ni kɔn thi̱n ɛ däär jek ciek mi gɔaa. Jɛ buɔ̱m ɛ tet. Ta̱a̱ mi kɔn thi̱n. Jɛ wut mi gɔaa bä jɛ buɔ̱m ɛ tet. Yɛn ɛ kɛn kuɛ. Yɛn ɛ kɛn kuɛ liɛŋ jɛ gɔaa. Jek ciek mi gɔaa bumɛ. But mi ŋɛɛth Kuoth la Kuoth diaal riɛc. Dɔ̱ bi wä thiam piny. Tëë wat mi gɔaa mi dɔ̱ thiek ɛn ram ɛmɔ. Ji̱n cu kɛɛr kɛ wä mi lieth. Mi ci jek la mi lieth kä gɔaa rɛydɛ. Gɔaa kɛ ji̱. Mi ci jek bɔ la mi luaar bä kä gɔaa rɛydɛ. Gɔaa kɛ ji̱. Bärɛ kiɛ ci wä. Dhukɛ kiɛ cɛk. Lat jɛ kɔn ɣöö mëë ɛn kuäär kuay kä mɛ kanisa lɛn ɛ ŋuɔ̱n lɛn nɛy ti ŋuɔ̱n. Kuɔn in tɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala kɛn bɛc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛn gɔaa yɛn ɛn kɛn. Yɛn gɔaa bɛc ɛ bɛc kɛn. But mi ji̱n Christian la yɛn gɔaa la thia̱k. Mi ji̱n na luaak Kuɔth. So kɛ tëë riet ɛn la ja̱ guɛc, riet ɛn la wut ja̱ guɛc kɛn ciek ka thi̱n andɛ. A wa thilɛ ciek mi gɔaa kä thilɛ wut mi gɔaa. Ɔɔdu ɛ wä rɛ mi ci ŋa̱k kɛc ɛ walɛ. Di̱t ɛ pal bi jɛ gɔaa thilɛ ɛn i̱ balɛ. Ɛn ɛ ŋa̱t ɛn ɣöö ni wä nana. Ɛn i̱ dɔ̱ɔ̱n diɛ kulɛ lɛ kɛ diɛ lɛ ni nɛ. Ci jɛ luɔt ɛn ɛ ŋa̱t diɛ kɛ jɛ. Ji̱n nyamut la ruac la di bä kui̱ la di yɔɔ bä guay ji̱. Nyamut wee ni a lɛ nɔmɔ. Nyawut bɛ lɔ kɛc. Bi dee buɔl wi̱cdɛ lɔ kɔn. Nyawut ɛ gɔaa ni jɛn barɛ lɛ bi lat yɔ a wa̱a̱ ji̱ na yɔ wa̱a̱ ji̱ wuni. Ɛ jɛn tiek in go̱o̱r ciaŋ ɛnɔ. So mi ji̱ ran lɔ Kuoth. Kɛ guɔ mi ji̱n mi ti cieŋdu tämɛ kiɛ ken ni kuɛn bɛ rɔ ti di kɛp. Kɛnɛ dee lat kɔn ni kɔn jiɛ wä duel Kuɔth. Cikɛ ɛ kɛn ni Kuoth dan. Kuoth dan nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Cuŋ kɛɛl kɔn ni tiam. Thilɛ Christian mi ji̱ ran lɔ Kuoth, thilɛ Christian la Kuoth anɛ. Christian ni can. Thilɛ. But mi ji̱n can mi̱th kä. Kɛ ɣöö tëë nɛn ran diɛn ɛn ɛmɛ ɛ can kɛ ŋiɛthɛ. Ala ŋiɛthɛ mi thilɛ ti kuur ti di luäk bi mi di luäk bi lɛ la wä mi ci di luäk. So can ŋiɛth kɛ ni can. Ni rɔ ɛ jɛ thok na. So mi ŋäci ɣän ɛnɛ di Kuoth mi ci Kuoth la nhiam bi ŋiɛth di nyɔk lɛ kɔr ɣöö Kuoth ɛ kä nhiam bɛ göör. Very simple bi jek. Kuoth mi ci thiec. Very simple bi jek. But mi wä ji̱n nhiam mi ti kam nath. Lo̱k ni ti dɔl i̱ tuɔɔk guɔ̱ɔ̱m bi ji̱n wi̱i̱ a gua̱n. Lo̱k ni mɛ ca bi wä kuɛɛr guɔ̱ɔ̱m mi mɛ mi ca dee kuɛɛr. Lo̱k ni mɛ ci tëëdi mɔ bi naŋ ala wä yɛ bi jɛ la naŋ. Ciɛ dak Christian gan. Christian jurɛ lɛ la dee rieen kam nath. Hallelujah. La bi yɛ thuɔ̱k. Kɔ bi luɔk ŋuan. Luɔk bi ba luk kam bi yɛ na bikɛ ŋuan. Dee kɔn jiök ɣöö yɛn nɛy diaal ti cuɔmä kɔn bi ɣöö ɛn a gua̱a̱th ti thi̱n gua̱a̱k kɛ ji̱. Rɛwdɛ yɛn nɛy te kä Adith. Ɛn a mɛ jak i̱ ca te kä Adith. Go̱rɛ bi wec bi do̱r wä luäk kɛ ji̱ cäŋ. Aleluya. Mɛ jak i̱ ca te kä Adith. Mi ti kɛ supporter ɛ Gambel, ti kɛ supporter ɛ Raar, ti kɛ supporter ɛ Juba, ɛn ni gua̱a̱th ji̱ rial thi̱n ɔ. Mi kam jɛ ji̱ go̱rɛ bi tuɔɔk lat. Kɛ ji̱ ti kɛ luɔt kä do̱r, ti kɛ luɔt kä nuääri. But cu mi̱th ba. Bɛr wɛn ni gɔrɔ cu mi̱th ba. Ji̱ ni injɛr, injɛr ni ma thilɛ guut. Mɛn a buɔ̱ny wee injɛr a guut dɛy. Ɛ wee buɔ̱ny ni injɛr dɛ. Mɛ ti mi̱th ba kɛ jɛ, ɛ la dhɔr mɔ lɛ ti thi̱n dhɔr nyaŋɛɛr dhɔr in wuɔt kä duundɛ mɔ. Mɛ ti thi̱n ɔ. Ni dɔ gɔ̱ri. Cɛ gɔ̱r ni computer gɔ̱r. Computer tëë nɛy ti kɛn thuɔ̱k computer. Cia ni kɛ wula la dee, ɛ run wi̱i̱ wee. Bi na wä lɛ bi na jiɔ na lɛl ŋɛn. Ran ni diɛn kɛn thuɔ̱k computer, cia ni gɔ̱r in ka̱m, ɛ run wi̱i̱ wee. Bi na wä luäk ɛ jɛ. The same mɛn yɛn mɛn bä. Ala duel gɔ̱r la tëë ri tuut duel. Ma in di nɔk lɔ di man bun. Bun wä bi nɔk bun jaak thi̱n jaak thuk ca luɔt. Puɔ̱ny bun kɛ jaak thuk. But gɔ̱ri. Inɛ mɛ di luɔt gɔ̱r daak lɛ niɛ. Mɛ di luɔt gɔ̱r Kuɔth bä lɛ niɛ. Ɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kuäär malä rɔ bɛ te kɛl i̱ lɔc tɛth kɛ ca moc bakɛ ti. Ɛ jɛn ɛ di la̱r yɛn ɛ mi. Ya̱r wä nhiam.